Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutkan kisah yang kemarin. Hajar alaihissalam, seorang wanita, seorang ibu, bersama bayinya yang masih berusia beberapa bulan, ditinggalkan oleh suaminya, Ibrahim alaihissalam, sendirian, di tengah sebuah padang pasir yang tak berpenghuni, di tengah lembah yang kering, tandus, dan gersang. Cuaca hari itu sangat terik, sedang tidak ada tempat berteduh di sana. Dan mereka hanya berbekal satu kantong kurma dan beberapa kantong air. Beliau berusaha menghemat kurma. Beliau berusaha menghemat air. Namun pada akhirnya persediaan kurma beliau habis. Dan pada akhirnya persediaan air beliau habis. Dan bayi kecil yang beliau gendong semakin menangis, karena air susu beliau juga habis. Dan siang semakin menyengat, dan udara semakin panas. Maka beliau memutuskan untuk meletakkan Ismail alaihissalam di tempat yang baik, dialasi dengan alas agar tidak kepanasan, dan ditutupi agar tidak terhindar dari terik matahari. Beliau tidak berpangku tangan. Beliau yakin kepada pertolongan Allah, tapi beliau berusaha sekuat tenaga. Beliau berusaha menghemat, tapi ketika telah habis, maka beliau mengganti usaha beliau yang bisa beliau lakukan. Ketika beliau sudah menghemat dan telah habis, beliau mencoba cara yang lain, dengan cara mencari pertolongan, mencari air, mencari apapun yang bisa beliau berikan untuk bertahan hidup. Bayangkan seorang ibu dengan bayi berusia baru beberapa bulan, ditinggal di tengah-tengah padang pasir sendirian. Bayangkan betapa berkecamuknya perasaan beliau saat itu. Rasulullah SAW bersabda, manusia yang paling berat ujiannya adalah para nabi. Kemudian yang setelahnya, lalu yang setelahnya. Seseorang akan diuji sesuai dengan kadar agamanya. Jika agamanya kuat, maka ujiannya pun berat. Jika agamanya lemah, maka ia diuji sesuai dengan kadar agamanya. Allah SWT tidak pernah menzalimi hamba-hambanya. Tapi Allah menguji hambanya yang paling ia sayangi dengan ujian yang berat. Nabi Ibrahim alaihissalam adalah seorang yang penyayang, dan beliau sudah renta. Ketika Allah menganugerahkan Ismail alaihissalam, beliau sudah berusia 86 tahun. Selama pernikahan beliau dengan istri pertama beliau belum dikaruniai anak. Kemudian setelah sekian puluh tahun menanti, sang buah hati yang dinanti pun tiba. Tapi tidak lama Allah memerintahkan agar putra yang dinanti tersebut bersama ibundanya untuk ditinggalkan di sebuah tempat yang secara logika manusia biasa kejam dan terlarang untuk meninggalkan keluarga tersayangnya di tempat itu. Tapi Allah telah memilih beliau untuk kemuliaan tertinggi. Beliau adalah bapak para nabi. Maka beliau adalah salah satu manusia yang diberi ujian terberat oleh Allah SWT. Dan Allah SWT tidak akan menguji beliau jika Allah menilai beliau tidak mampu menjalaninya. Dan tidak ketinggalan pula istri dan anak beliau. Allah SWT telah memilih mereka untuk kemuliaan yang tinggi. Mereka adalah jalur keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam yang kelak akan diberi kemuliaan menurunkan manusia termulia yang pernah hidup sepanjang masa, Sayyid Walad Adam Al-Mustafa Nabi Muhammad SAW, yang dengan wasilah beliau cahaya Allah akhirnya menyebar ke seluruh penjuru bumi hingga akhir masa. Karena posisi mereka demikian mulia, maka ujian mereka adalah yang terberat. Hajar alaihissalam pun berlari menaiki bukit di hadapannya. Beliau naik, lalu mencapai bukit, lalu melihat apakah ada di atas bukit tersebut yang bisa membantu mereka. Kemudian setelah tidak menemukan apapun sejauh mata memandang, maka beliau berlari menuruni bukit dan menaiki bukit di seberangnya untuk melihat apakah ada pertolongan bagi mereka. Maka beliau belum menemukan pertolongan, lalu beliau turun dari bukit tersebut dan kembali naik di bukit awal tadi. Maka ketika beliau mencapai puncaknya dan berusaha mencari,
tapi tidak juga nampak ada sesuatu yang bisa dijadikan harapan pertolongan. Maka beliau turun kembali dan kembali menaiki bukit satunya. Demikian beliau lakukan terus-menerus sekuat tenaga tanpa berhenti. Ini adalah semangat pantang menyerah beliau, seorang ibu yang telah menyerahkan segalanya kepada Allah, yang telah menyerahkan hidupnya, matinya, segala yang ia cintai untuk berjuang, tidak peduli sesulit apapun kondisinya. Allah SWT tidak pernah menzalimi hamba-hambanya. Allah tidak pernah menguji seseorang melebihi kesanggupannya. Maka tatkala telah 7 kali Hajar alaihissalam berlari sekuat tenaga naik turun bukit, beliau mendengar suara. Maka beliau berkata, diam. Beliau berkata pada dirinya sendiri, berusaha untuk menenangkan diri beliau di dalam gejolak batin dan kebingungan beliau yang memuncak. Beliau berusaha menenangkan pikirannya untuk fokus pada suara yang ia dengar. Suara itu tidak lain adalah suara Jibril alaihissalam yang sedang menggali mata air di dekat Nabi Ismail alaihissalam. Mata air pun memancar di dekat kaki Ismail. Betapa gembira dan ungkapan rasa syukur ibu kita Hajar alaihissalam, beliau segera berlari menuju mata air tersebut. Dan karena mata air tersebut memancar begitu deras, beliau khawatir mata air itu akan kembali masuk ke pasir, akan meresap ke pasir. Maka beliau segera memagari sekitar pancaran air tersebut dengan gundukan pasir dan apapun yang bisa beliau raih, sambil berkata, Zam-zam, zam-zam, yang berarti berkumpullah, berkumpullah. Rasulullah SAW ketika menceritakan hal ini, beliau bersabda, semoga Allah merahmati Ummu Ismail. Seandainya ia membiarkan zam-zam begitu saja tanpa membendungnya, niscaya zam-zam akan membentuk sungai dari mata air yang mengalir di permukaan bumi. Tapi karena beliau membendung pancaran air tadi, maka zam-zam terbentuk sebagai sebuah mata air di tengah padang pasir yang gersang.